Majelis-majelis maulid kita doain mudah-mudahan tahun depan jadi camat, amin ya robbal. Bapak RW 02, ya betul ya, Bapak RW 02 juga sehat walafiat, mudah-mudahan duitnya makin banyak, amin ya robbal. Para jamaah sekalian, keluarga besar Assalam, nggak panjang-panjang, nggak lebar-lebar, ini udah 10.30 ya, ini udah terakhir kita bagian ngomong aja. Ono ibu-ibu kedengeran apa kagak ono? Bu, ini speakernya mati, udah nyala belum? Hah? Bu? Bu? Udah apa denger? Hah? Tadi saya ke sono kagak dengeran. Habib ngomong di sono pada ngomong sendiri, Bib. Orang speakernya mati. Ya, Bu, kedengeran, Bu? Ibu dengar? Nah, kita dengar. Udah banyak yang dijelaskan oleh guru-guru kita tentang biografi Rasulullah. 30 mubalig, 300 mubalig ceritain tentang Nabi Muhammad kagak bakalan kelar. Setahun kita cerita tentang biografi Rasulullah nggak bakal kelar. Ini malam yang asik dan malam senang. Kita datang ke majelis maulid kagak boleh merengut. Kita datang ke majelis maulid kagak boleh gedek. Kita datang ke majelis maulid kagak boleh benci. Kita datang ke majelis maulid tenangin hati kita, Pok. Lempengin hati kita, Bang. Jangan pakai benci. Kenapa? Karena ini majelis Nabi besar Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Senangin hati kita, lempengin hati kita. Karena apa? Biar rahmat turun, cahaya Rasulullah masuk di dalam hati sanubari kita. Ini mah kita belum seberapa duduk di sini, ada yang selonjoran udah tiga kali ganti kaki, ganti pantat. Ya, ibu-ibu udah kesemutan, lama banget ceramahnya, pakai banyak banget. Bentar lagi emang kita makan. Ini belum seberapa kita. Yang ngaku cinta sama Nabi Muhammad. Cuman kadang-kadang pura-pura doang. Nggak dilaksanain. Kenapa? Karena kebencian kepada anak cucu Rasulullah masih ditanemin di dalam diri kita. Buat apaan kita? Nah, kita makanya di majelis-majelis maulid, saya cuman pesan terakhir nih, yang nggak panjang lebar. Kalau di majelis maulid ada mubalig, ada penceramah yang membenci, mengadu domba antara zuriah Nabi dan pewaris Nabi Muhammad, hari itu juga bangun, tinggalin. Kenapa? Karena nggak datang nurnya Nabi besar Muhammad. Jadi hari ini kita senang, Pak, udah senangin aja udah. Pokoknya ketawa, senang, baca sholawat, kata guru kita tadi zikir, ntar pulang makan, kalau nggak ada makan tungguin. Ya, emang maulid intinya apaan? Makan. Kalau nggak ada makan bukan maulid, tahlilan 3 hari. Iya, man kue doang. Iya, man kue doang. Makan harus. Harus, para habaib guru-guru kita sudah mencontohkan bagaimana maulid. Nasinya begitu banyak. Buat siapa? Buat para tamu Nabi besar Muhammad. Ini adalah pengorbanan kita udah dicontohin, sekarang kita berkorban buat Rasulullah. Rasulullah buat ngorbanin bakal kita begitu luar biasa. Sorga udah dijamin buat Nabi, tapi Nabi kagak pengen sendirian. Nabi kelingan, bingung Nabi ngeliat siapa? Jamaah salam kok belum ada yang nongol, mana gitu. Orang RW 2 kagak ada. Maulid rajin, tawuran lebih rajin. Nggak ada di sorga. Ini mana ya? Ini mah ya nggak ada ya, di mana di sorga dicariin nggak ada, ya Allah. Mana? Ya, mak-mak rajin maulid, apalagi bulan maulid, beb. Wah, Masya Allah, mak-mak. Ya, jam subuh maulid, jam 8 maulid, jam 9 maulid, kita laki kalah. Iya lah, maulid jam 10 maulid, wah, maulid terus sama laki ngelawan. Ada nggak yang begitu? Bini, kalau yang punya bini ngelawan gampang, naik ojek bayarnya bini kita. Tukerin sama ojek. Jangan. Contoh Nabi Muhammad keluarin, nggak ada lagi ngandelin sholat kita jauh. Ngandelin sembahyang kita jauh, mau masuk surga, ngandelin sembahyang kita. Kadang-kadang kita sembahyang ke Masjid At-Taqwa, ngeliat imam, imam nih gue gedek. Kadang-kadang denger yang azan, suara yang azan, anaknya yang kita benci, bapaknya habis berantem sama kita, anaknya azan, kagak mau kita, kuping kita disumpal pakai handset. Ya Allah. Mau ngandelin sholat kita kagak bisa. Sholat kita masih banyak yang ngawur. Sholat kita masih banyak jasad di Masjid At-Taqwa, jasad di musola, tapi angan-angan pada berterbangan. Mau ngandelin sedekah kita, ya kehitung sedekah. Proposal maulid lagi, proposal maulid lagi. Nggak takut belum maulid ya, Ustaz. Belum, At-Taqwa udah belum tuh. Oktober ya, Oktober maulid, proposal masih jalan itu. Ya kan? Teriak kita, "Wah, proposal lagi, proposal lagi." Padahal mah nyumbang ceban. Mesennya kebuli ya, ntar nasi nasi kebuli, pokoknya gue bawa anak gua bawa cucu gua. Cucunya ngikut, anaknya ngikut, mantunya ngikut, anak anak mantu dua ikut, lakinya ngikut, laki kagak mau, suruh pakai peci, "Bang, dipaksa, Bang, daripada kagak makan." Ya Allah. Ngandelin sedekah kita, kita masih perhitungan sama Rasulullah. Kondangan sama buat hadiah buat Nabi, banyakan mana? Tanya ibu-ibu. Bu, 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 dengar apa kagak? Bu, ada proposal maulid sama kondangan, banyakan mana? Kondangan. Bu, Ibu denger apa kagak sih? Bu, bawa ke Mall Basura bawa duit gocap, Ibu sedikit apa banyak? Banyak. Bu, ini anak-anak yang jawab, lo nih diam aja, lu mau banyak aja udah diam aja, malu nih gue ceritanya nih. Bu, Ibu diajak ke Mall Kokas, tahu Mall Kokas, Bu? Casablanca. Yang naik Jaklingko, turun di depan Mall Kokas tuh, halte Pal Batu 1. Anak Menteng mengiman. Yang mana turun ke situ. Ya, naik, Bu, bawa duit ke mall 50 ribu, banyak apa dikit? Bu, dikit no. Bu, amal di majelis-majelis taklim 20 ribu gede apa kecil? Mak lu yang gue tanya, lu diam aja. Lu yang jawab. Ini kita masih perhitungan sama Nabi, padahal Nabi yang bakal nolongin kita. Kita udah ada di neraka, kita lagi direbus. Udah kagak kelihatan batang hidung kita, Nabi nyariin kita. Kata Rasulullah, "Eh Ridwan, sampai nama Malik, saya pengen OTW ke neraka." "Jangan ya Rasul. Jangan. Jangan ya Rasul. Neraka panas. Neraka panas." "Enggak, tetap saya pengen nyariin orang RW 2 mana. Yang maulidnya rajin, yang ngajinya rajin, ngomongin ustadz lebih rajin." Sama Habib, sama ustadz benci banget, giliran emaknya sekarat, ustadz yang dipanggil. Sekarat ustadz, 7 hari ustadz, 3 hari ustadz, sampai semuanya ustadz yang mandiin, ustadz yang ngapain, ustadz yang sholat, ustadz yang talkin, ustadz amplop gocap. Ya robek lagi sampai sore. Ya robek gitu. Ya Allah, gocap bagi dua. Yang satu tahlil, yang satu talkin. 25 25. Nggak ketemu bensin. Makanya pakai motor listrik ini. Ya Allah, gini aja. Nggak ada lagi syafaat Rasulullah buat kita. Kita udah dijamin masuk surga. Tadi kata Habib Dalgadir, gini ada taman surga. Kita udah dijamin masuk surga. كل أمتي يدخلون الجنة. Semua umatku bakalan masuk surga. Amin. Pengen masuk surga? Pengen masuk surga? Kapan? Tanya kamu nggak tahu. Semua kita udah dijamin masuk surga. Nggak ada yang lewat. Walaupun kita direbus dulu nggak apa-apa. Yang penting masuk lemari, cakep. Cucian mau masuk lemari di blender dulu. Ya direndam dulu pakai pemutih. Bayclin 17, Citrun 1, air anget. Ngerendam 3 hari. Ngerendam minggu, nyuci minggu lagi. Itu benang pada copot. Ya Allah. Habis dari situ disikat, digebak. Habis digebak dijemur panas-panasan. Ntar habis dijemur.